Was machst du gerne in deiner Freizeit? Ich spiele gerne Fußball. What do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time? I like to play soccer. Magst du schwimmen? Ja, ich mag schwimmen. Do you like swimming? Yes, I like swimming. Gehst du gerne spazieren? Gehst du gerne spazieren? Ja, ich gehe gerne spazieren. Ja, ich gehe gerne spazieren. Do you like to go for a walk? Do you like to go for a walk? Yes, I enjoy going for a walk. Yes, I enjoy going for a walk. Spielst du gerne Videospiele? Spielst du gerne Videospiele? Spielst du gerne Videospiele? Do you like playing Videogames? Do you like playing Videogames? Do you like playing Videogames? Yes, I enjoy playing Videogames. Hast du ein Lieblingsbuch? Ja, mein Lieblingsbuch ist Harry Potter. Ja, mein Lieblingsbuch ist Harry Potter. Ja, mein Lieblingsbuch ist Harry Potter. Gehst du gerne ins Kino? Gehst du gerne ins Kino? Ja, ich gehe gerne ins Kino. Ja, ich gehe gerne ins Kino. Do you like going to the cinema? Do you like going to the cinema? Yes, I enjoy going to the cinema. Yes, I enjoy going to the cinema. Spielst du ein Musikinstrument? Spielst du ein Musikinstrument? Nein, ich spiele kein Musikinstrument. Nein, ich spiele kein Musikinstrument. Do you play a musical instrument? No, I don't play a musical instrument. Magst du tanzen? Magst du tanzen? Ja, ich mag tanzen. Ja, ich mag tanzen. Do you like dancing? Do you like dancing? Yes, I like dancing. Yes, I like dancing. Yes, I like dancing. Yes, I like dancing. Do you play a musicalphabet? Yes, I like dancing. Yes, I like dancing. Gehst du念 Sales? Yes, I like dancing. Gehst du gerne Radfahren? Ja, ich gehe gerne Radfahren. Do you like cycling? Do you like cycling? Yes, I like cycling. Hast du ein Hobby? Ja, mein Hobby ist mein. Do you have a hobby? Do you have a hobby? Yes, I have a hobby. Treibst du gerne Sport? Treibst du gerne Sport? Ja, ich treibe gerne Sport. Do you like doing sports? Do you like doing sports? Yes, I like doing sports. Gehst du gerne wandern? Gehst du gerne wandern? Ja, ich gehe gerne wandern. Do you like hiking? Do you like hiking? Yes, I enjoy hiking. Spielst du gerne Schach? Spielst du gerne Schach? Spielst du gerne Schach? Ja, ich spiele gerne Schach. Do you like playing chess? Do you like playing chess? Yes, I like playing chess. Magst du Fotografie? Ja, ich mag Fotografie. Ja, ich mag Fotografie. Do you like photography? Do you like photography? Yes, I like photography. Yes, I like photography. Gehst du gerne shoppen? Gehst du gerne shoppen? Gehst du gerne shoppen? Ja, ich gehe gerne shoppen. Ja, ich gehe gerne shoppen. Do you like shopping? Do you like shopping? Do you like shopping? Do you like shopping? Yes, I enjoy shopping. Yes, I enjoy shopping. Spielst du gerne Volleyball? Spielst du gerne Volleyball? Spielst du gerne Volleyball? Spielst du gerne Volleyball? Spielst du gerne shoppen? Yes, I like volleyball. Ja, ich mag kochen. Do you like cooking? Yes, I like cooking. Gehst du gerne angeln? Ja, ich gehe gerne angeln. Do you like fishing? Yes, I enjoy fishing. Spielst du gerne Klavier? Spielst du gerne Klavier? Ja, ich spiele gerne Klavier. Do you like playing the piano? Do you like playing the piano? Yes, I like playing the piano. Yes, I like playing the piano. Magst du malen? Magst du malen? Ja, ich mag malen. Ja, ich mag malen. Do you like painting? Do you like painting? Yes, I like painting. Yes, I like painting. Gehst du gerne reiten? Gehst du gerne reiten? Ja, ich gehe gerne reiten. Ja, ich gehe gerne reiten. Do you like horseback riding? Do you like horseback riding? Yes, I enjoy horseback riding. Yes, I enjoy horseback riding. Spielst du gerne basketball? Spielst du gerne basketball? Ja, ich spiele gerne basketball. Do you like playing basketball? Do you like playing basketball? Yes, I like playing basketball. Yes, I like playing basketball. Magst du basteln? Magst du basteln? Ja, ich mag basteln. Do you like crafting? Do you like crafting? Yes, I like crafting. Yes, I like crafting. Yes, I like camping. Yes, I like camping. Spielst du gerne tennis? Spielst du gerne tennis? Ja, ich spiele gerne tennis. Ja, ich spiele gerne tennis. Ja, ich spiele gerne tennis. Do you like playing tennis? Do you like playing tennis? Yes, I enjoy playing tennis. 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 He is a topic of tennis. Do you like going to the theater? Yes, I enjoy going to the theater. Yes, I enjoy going to the theater. Spielst du gerne Tischtennis? Ja, ich spiele gerne Tischtennis. Ja, ich spiele gerne Tischtennis. Do you like playing table tennis? Yes, I like playing table tennis. Yes, I like playing table tennis. Magst du Yoga? Ja, ich mag Yoga. Ja, ich mag Yoga. Do you like Yoga? Yes, I like Yoga. Yes, I like Yoga. Gehst du gerne Eislaufen? Gehst du gerne Eislaufen? Ja, ich gehe gerne Eislaufen. Ja, ich gehe gerne Eislaufen. Do you like ice skating? Yes, I like ice skating. Yes, I like ice skating. Spielst du gerne Golf? Ja, ich spiele gerne Golf. Ja, ich spiele gerne Golf. Do you like playing Golf? Do you like playing Golf? Yes, I like playing Golf. Yes, I like playing Golf. Magst du Fotos? Magst du Fotos? Magst du Fotos? Magst du Fotos? Ja, ich mag Fotos. Ja, ich mag Fotos. Do you like Fotos? Yes, I like photo editing. Gehst du gerne bohlen? Ja, ich gehe gerne bohlen. Do you like bowling? Yes, I enjoy bowling. Yes, I enjoy bowling. Spielst du gerne billiard? Ja, ich spiele gerne billiard. Ja, ich spiele gerne billiard. Do you like playing billiards? Do you like playing billiards? Yes, I like playing billiards. Yes, I like playing billiards. Magst du karaoke singen? Magst du karaoke singen? Ja, ich mag karaoke singen. Ja, ich mag karaoke singen. Do you like singing karaoke? Do you like singing karaoke? Yes, I enjoy singing karaoke. Yes, I enjoy singing karaoke. Gehst du gerne auf Konzerte? Gehst du gerne auf Konzerte? Ja, ich gehe gerne auf Konzerte. Ja, ich gehe gerne auf Konzerte. Do you like going to concerts? Do you like going to concerts? Do you like going to concerts? Yes, I like going to concerts. Do you like playing badminton? Do you like playing badminton? Do you like playing badminton? Yes, I enjoy playing badminton. Magst du trampolinspringen? Ja, ich mag trampolinspringen. Ja, ich mag trampolinspringen. Do you like trampolining? Do you like trampolining? Yes, I like trampolining. Yes, I like trampolining. Gehst du gerne auf Konzerte. Gehst du gerne in den Vergnügungspark? Gehst du gerne in den Vergnügungspark? Gehst du gerne in den Vergnügungspark? Ja, ich gehe gerne in den Vergnügungspark. Gehst du gerne in den Vergnügungspark? Do you like going to the amusement park? Do you like going to the amusement park? Yes, I enjoy going to the amusement park. Spielst du gerne Darts? Spielst du gerne Darts? Ja, ich spiele gerne Darts. Do you like playing Darts? Yes, I like playing Darts. Magst du Bogenschießen? Magst du Bogenschießen? Ja, ich mag Bogenschießen. Ja, ich mag Bogenschießen. Do you like archery? Yes, I like archery. Yes, I like archery. Gehst du gerne klettern? Ja, ich gehe gerne klettern. Ja, ich gehe gerne klettern. Do you like climbing? Do you like climbing? Yes, I enjoy climbing. Spielst du gerne baseball? Spielst du gerne baseball? Spielst du gerne baseball? Spielst du gerne Klettern. Do you like baseball? Well, I like baseball. Do you like baseball? Yes, I like playing baseball. Magst du Drachen fliegen? Ja, ich mag Drachen fliegen. Do you like kite flying? Yes, I like kite flying. Gehst du gerne auf Flohmärkte? Ja, ich gehe gerne auf Flohmärkte. Ja, ich gehe gerne auf Flohmärkte. Do you like going to flea markets? Do you like going to flea markets? Yes, I enjoy going to flea markets. Yes, I enjoy going to flea markets. Was machst du gerne in deiner Freizeit? Was machst du gerne in deiner Freizeit? Ich spiele gerne Fußball. What do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time? I like to play soccer. Magst du schwimmen? Magst du schwimmen? Ja, ich mag schwimmen. Ja, ich mag schwimmen. Do you like swimming? Do you like swimming? Do you like swimming? Yes, I like swimming. Yes, I like swimming. Gehst du gerne spazieren? Gehst du gerne spazieren? Ja, ich gehe gerne spazieren. Do you like to go for a walk? Do you like to go for a walk? Yes, I enjoy going for a walk. Spielst du gerne Videospiele? Ja, ich spiele gerne Videospiele. Ja, ich spiele gerne Videospiele. Do you like playing video games? Do you like playing video games? Yes, I enjoy playing video games. Yes, I enjoy playing video games. Hast du ein Lieblingsbuch? Hast du ein Lieblingsbuch? Ja, mein Lieblingsbuch ist Harry Potter. Ja, mein Lieblingsbuch ist Harry Potter. Do you have a favorite book? Do you have a favorite book? Yes, my favorite book is Harry Potter. Yes, my favorite book is Harry Potter. Gehst du gerne ins Kino? Gehst du gerne ins Kino? Ja, ich gehe gerne ins Kino. Ja, ich gehe gerne ins Kino. Do you like going to the cinema? Do you like going to the cinema? Yes, I enjoy going to the cinema. Yes, I enjoy going to the cinema. Spielst du ein Musikinstrument? Spielst du ein Musikinstrument? Nein, ich spiele kein Musikinstrument. Nein, ich spiele kein Musikinstrument. Do you play a musical instrument? No, I don't play a musical instrument. Magst du tanzen? Magst du tanzen? Ja, ich mag tanzen. Do you like dancing? Yes, I like dancing. Spielst du gerne Brettspiele? Ja, ich spiele gerne Brettspiele. Ja, ich spiele gerne Brettspiele. Do you like playing board games? Yes, I enjoy playing board games. Yes, I enjoy playing board games. Gehst du gerne Radfahren? Gehst du gerne Radfahren? Gehst du gerne Radfahren? Ja, ich gehe gerne Radfahren. Ja, ich gehe gerne Radfahren. Do you like cycling? Do you like cycling? Yes, I like cycling. Yes, I like cycling. Yes, I like cycling. Do you like cycling? Do you have a hobby? Yes, I have a hobby. Yes, I have a hobby. Treibst du gerne Sport? Treibst du gerne Sport? Treibst du gerne Sport? Ja, ich treibst du gerne Sport? Do you like doing sports? Do you like doing sports? Yes, I like doing sports? Yes, I like doing sports. Gehst du gerne wandern? Gehst du gerne wandern? Ja, ich gehe gerne wandern. Ja, ich gehe gerne wandern. Do you like hiking? Do you like hiking? Yes, I enjoy hiking. Yes, I enjoy hiking. Do you like playing chess? Yes, I like playing chess. Yes, I like playing chess. Magst du Fotografie? Ja, ich mag Fotografie. Do you like photography? Ja, ich mag Fotografie. Ja, ich mag Fotografie. Gehst du gerne shoppen? Ja, ich mag Fotografie. Ja, ich mag Fotografie. Ja, ich mag Fotografie. Do you like shopping? Yes, I enjoy shopping. Yes, I enjoy shopping. Spielst du gerne Volleyball? Spielst du gerne Volleyball? Ja, ich spiele gerne Volleyball. Ja, ich spiele gerne Volleyball. Do you like playing Volleyball? Do you like playing Volleyball? Yes, I like playing Volleyball. Yes, I like playing Volleyball. Magst du kochen? Magst du kochen? Ja, ich mag kochen? Ich mag coffee. Yeah, ich mag kochen. Do you like cooking? Yes, I like cooking. Yes, I like cooking. Gehst du gerne angeln? Ja, ich gehe gerne angeln. Do you like fishing? Yes, I enjoy fishing. Spielst du gerne Klavier? Ja, ich spiele gerne Klavier. Do you like playing the piano? Do you like playing the piano? Yes, I like playing the piano. Yes, I like playing the piano. Magst du malen? Ja, ich mag malen. Ja, ich mag malen. Do you like painting? Do you like painting? Yes, I like painting. Yes, I like painting. Yes, I enjoy horseback riding. Do you like horseback riding? Do you like horseback riding? Yes, I enjoy horseback riding. Yes, I enjoy horseback riding. Spielst du gerne Basketball? Spielst du gerne Basketball? Ja, ich spiele gerne Basketball. Ja, ich spiele gerne Basketball. Do you like playing basketball? Do you like playing basketball? Ja, ich spiele gerne Basketball. Yes, I like playing basketball. Yes, I like playing basketball. Magst du basteln? Magst du basteln? Ja, ich mag basteln. Ja, ich mag basteln. Do you like crafting? Do you like crafting? Yes, I like crafting. Yes, I like crafting. Gehst du gerne campen? Gehst du gerne campen? Ja, ich gehe gerne campen. Ja, ich gehe gerne campen. Do you like camping? Do you like camping? Yes, I like camping. Yes, I like camping. Spielst du gerne Tennis? Spielst du gerne Tennis? Ja, ich spiele gerne Tennis. Ja, ich spiele gerne Tennis. Do you like playing tennis? Do you like playing tennis? Ja, ich spiele gerne Tennis. Yes, I enjoy playing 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 tennis. Magst du skateboarden? Magst du skateboarden? Skateboarden? Ja, ich mag skateboarden. Ja, ich mag skateboarden. Do you like skateboarding? Do you like skateboarding? Yes, I like skateboarding. Yes, I like skateboarding. Gehst du gerne ins Theater? Ja, ich spiele gerne ins Theater. Ja, ich spiele gerne ins Theater. Do you like going to the theater? Yes, I enjoy going to the theater. Spielst du gerne Tischtennis? Spielst du gerne Tischtennis? Ja, ich spiele gerne Tischtennis. Do you like playing table tennis? Do you like playing table tennis? Yes, I like playing table tennis. Yes, I like playing table tennis. Magst du yoga? Magst du yoga? Ja, ich mag yoga. Do you like yoga? Do you like yoga? Yes, I like yoga. Yes, I like yoga. Yes, I like yoga. Yes, I like yoga. Skating. Yes, I like ice skating. Spielst du gerne golf? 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 Magst du photobearbeitung? Magst du photobearbeitung? Magst du photobearbeitung? Yeah, you like luggage skating, Do you like photo residents? Do you like photobodin? Yes, I like photo editing. Yeah, I like photo editing. Ja, ich gehe gerne bohlen. Do you like bowling? Yes, I enjoy bowling. Spielst du gerne Billard? Ja, ich spiele gerne Billard. Do you like playing Billards? Yes, I like playing Billards. Yes, I like playing Billards. Magst du Karaoke singen? Ja, ich mag Karaoke singen. Ja, ich mag Karaoke singen. Do you like singing karaoke? Yes, I enjoy singing karaoke. Yes, I enjoy singing karaoke. Gehst du gerne auf Konzerte? Ja, ich gehe gerne auf Konzerte. Do you like going to concerts? Do you like going to concerts? Yes, I like going to concerts. Yes, I like going to concerts. Spielst du gerne Badminton? Spielst du gerne Badminton? Ja, ich spiele gerne Badminton. Ja, ich spiele gerne Badminton. Do you like playing Badminton? Do you like playing Badminton? Yes, I enjoy playing Badminton. Yes, I enjoy playing Badminton. Magst du trampolinspringen? Magst du trampolinspringen? Ja, ich mag trampolinspringen. Ja, ich mag trampolinspringen. Do you like trampolining? Do you like trampolining? Yes, I like trampolining. Yes, I like trampolining. Gehst du gerne in den Vergnügungspark? Gehst du gerne in den Vergnügungspark? Ja, ich gehe gerne in den Vergnügungspark. Ja, ich gehe gerne in den Vergnügungspark. Do you like going to the amusement park? Do you like going to the amusement park? Yes, I enjoy going to the amusement park. Yes, I enjoy going to the amusement park. Spielst du gerne Darts? Spielst du gerne Darts? Ja, ich spiele gerne Darts. Ja, ich spiele gerne Darts. Ja, ich mag Bogenschießen. Ja, ich mag Bogenschießen. Do you like archery? Yes, I like archery. Gehst du gerne klettern? Gehst du gerne klettern? Ja, ich gehe gerne klettern. Ja, ich gehe gerne klettern. Do you like climbing? Do you like climbing? Yes, do you like climbing? Yes, I enjoy climbing. Yes, I enjoy climbing. Spielst du gerne Baseball? Spielst du gerne Baseball? Ja, ich spiele gerne Baseball. Ja, ich spiele gerne Baseball. Do you like playing Baseball? Do you like playing Baseball? Yes, I like playing Baseball. Yes, I like playing Baseball. Magst du drachenfliegen? Magst du drachenfliegen? Magst du drachenfliegen? Ja, ich mag drachenfliegen. Do you like kite flying? Do you like kite flying? Yes, I like kite flying. Yes, I like kite flying. Gehst du gerne auf Flohmärkte? Gehst du gerne auf Flohmärkte? Ja, ich gehe gerne auf Flohmärkte. Ja, ich gehe gerne auf Flohmärkte. Do you like going to flea markets? Do you like going to flea markets? Yes, I enjoy going to flea markets. Yes, I enjoy going to flea markets. Also I like to zobacbuild the boltouts. Of course I'll show you poor bessers. Perhaps I'll show you an opportunity. Vielen Dank.